Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anag pailingad itinagan a Santa at Tagakagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Reyolalas family ijay Pantay, Fatima, Vigan City, kan Hernandez family ijay Culaw, Claveria, Cagayan. Kastamet itinasagot kan managayat nga amomi, datita beng kan Tito Pete ijay Hong Kong from Jerome Hernandez. Shout out kada Imelda Velasquez, Ems Justo, Dons D, Juanita Bayaksan. Shoutout pa iti Mendoza family, ti Inanama Alicia Isabela, kang runaan ti amak ani Dominador Mendoza from Lavleya Mendoza, ti Malaysia. Ni Dayan Cacho, anak nga ada Kane, Aya, Zane, Clinton, Cacho, Rhea Joy Spencer, Amira ti Macau from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Shout out kada Isabelita Pascua, Ana Jean Gaho, Konyang, Mary Joy Dulnuan, kastama ti Molina family ti Centro Bulawen from Marilyn Curada. Shout out kada Oscar Estipular, Primitiva Gumangan, Aida Garcia, Sally Mix Vlog ken Rafi De Gracia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Santa. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kumanpay akablaawan dagiti mangbukbukal iti daytoy a YouTube channel. Naimbag nga aldaw yu amin kastamatan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Santa,
taga Kagayanak manang. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaay liwliwa, kan makaibati iti adal kadagiti padak amang tartarabay, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Adamat padas ko manang kat makunak anakasang, ngam ingka gumaak tinagbalin anatibker tapno madaarak ti amin. Dua kaming agkabsat ka ni ading ko Anuel, ngam ulila kamin iti ama. Iso ani nanang latan ti kadkadwami iti balaymi. Rugyak nga rod ti agsalay say manang, sumagmamano abulan, kalpasan ti ipupusay ti ama. Dandanin malpas daytoy apa nagsasarek Santa, Noel. Amuyo mat siguro amarigatan akon amang isakad iti panagadalyo. Tagmay may sakmat laangan amang manggad, manipod pimusay ti amayo. Nanang? Naimbaglaangan tanasaya at ni Sir Amado nga amo mi iti daydi amayo. Talagamot anasingpot ka nun ni Sir Amado, nanang. Isuti ko na daydi tatang. Una, taday di tatang yu ti may sa pagtaltalkan na iti farm na. Naimbaglaangan, ta pinagtali na idnak ijay, uray awanan day di tatang yu. Amo namot nga min ang mapagtalkan kayo ko ni tatang, nanang. Wan, ngam nakababain ti kanayon a dumawat iti paborkan kwa na. Iso an napanunot ko nga agsardeng kapaylaang iti sumaruno a panagsasarag Santa. Di payla Noel nga ading mo ti agpatuloy. Ha? Nanang, kailalamat. Agradwarak ton iti senior high. Wan nga rod, nanang. Ang mga numabalin nga ituloy latan ni manang di panagadal na. Saanan, tulungan naklaangan dito'y balay. Total makiasawan tumatlaang. Sayang laang tigastos mo nga agad-adal, Santa. Saan na ka makiasawa adagos, nanang? Kaya't ko pa'y ti makalapas iti kolehyo. Makitan to, no ka baalakpay. Ngam agsardeng kapaylaang, tani Noel nga ading mo ti agenroll inton panagsasarag. Kasano nga daytan, manang? Saan kamot kanon nga agtuloy nga agadal? Wan nga rod ading ko. Uray masayangan nak. Jakmat mabalin atob nga ron ti pagayatan ni nanang. Manang? Amamot ni nanang. No imbaga na, aramidon na. Nagsapan tumot nga minapimusay day di tatang. Amok ano si bibiyag pay. Di na itulok ti kayat amapasamak ni nanang. Anya nga raw doon di pangadong mo ita, manang. Kapilitan na tong palok ti pagayatan ni nanang. Uray agkad-kad ko matiriknak. Iso asika, say-saya atom ti panagadal mo. Tasika ti kayat ni nanang nga agtuloy. Igaad mo ti agadal. Tapno saan akailala ti oportunidad nga ipapaikan ka ni nanang. Anyamot to ni nanang. Talaga nakadkadlaw adinak kay kayat. Nariknak daytan idi pa'y si bibiyag day di tatang. Kanayon nga idaddaduman nak. Ita, di na kon pagtuluyan nga agadal. Tamaki asawak tumutla ka no. Di nalaam mo nga ado ti arapaap ko para kada kami a pamilya. Sapay ko matagbaliw tumutla ang ti pangudeng ni nanang. Kaya't ko talaga ti makaturpos. Tapno makaaon kami mo ti kinarigat. Sapay ko matagbaliw pa'y ti panunot ni nanang Diyos ko. Sapay la ko ma.
Nagpalas ka, Noel, tamapanta iji farm. Anya taramidin tayo dyan, nanang. Kasangay ita ni Sir Amado, kat ado ti sagana da. Kasta ka din, nanang? O sige nga ron tayo bagak ka ni Manang Santa. Tamapan tayo dyan farm ni Sir Amado. Ay, saanan? Saan ta nga isurot ni Manang mo? Hala? Ado tinaskan nga ubraan na dito'y balay. Nagado alalabaan. Kaasimot ni Manang numabati, nanang. Saan tayo mo't sigurong agbayag ijay? Saan ka di? Nakababae no nagado tayo amapan. Bayamon nga agbati ni Manang mo. Inton sumarunun to na sumurot. Ha? Apay, nanang? Papanan nyo ka ni Noel? Adapas kan ijay farm da Sir Amado. Kasangay na, iso nga isurot ko ni ading mo. Mabali na ka di mo't asumurot, nanang? Ay, saanan? Agbatikan. Ado tayo no umay kapay. Kababain. Agbatikan ta ado ti maramid dito'y balay. Sige nga rod, nanang. Agbati aklatan. Aglaba ka tanaga dun ti lalabaan. Kan adapay tay na sobra amakan idirabi isunti ka nam. Kailala no saan ama ibos. Ala? Wan, nanang. Sige, tama nga numangrugin ti paskan. Mapan kamin, Manang. No apay nga na di nakakayat nga surot ni nanang, Sige lang, ading. Kan nakababain nga agpayso na ado tayo amapan. Agbati akon, ta ado pa'y tubraak dito'y balay. Okay ka kadilang, Manang? Wen, ading ko. Di nakpagdanagan. Ag-enjoy kakit di ijay. Kan man ka iti ado, Sigurado nga agkakaimas ni makan iti kasangay ni Sir Amado. Sana bali, Manang. Ibagakto ko ni nanang tamang ibalkot kami iti iyawid mi para kan ka. Total, ijay mo't nga agtrab-trabaho ni nanang. Sigurado nga adun to ti masubra. Saanan, ading? Sigurado asan tumot lang akayat ni nanang. Di nakpagdanagan dito'y. O kaya klaang. Sige, mapankan. Itay pa nga urayan na ka ni nanang. Si bibiyag pay day di tatang, nadlaw kon nga adayo tirik na kanyak ti inak manang Emmy. Ad-addan anariknak akim maya kay kanyak ni nanang, idi awanen day di tatang. Malaksid a pinagsardengnak nga agadal, arig na nga impabaklay na pa yun kanyak ti responsibilidad, gaputa malaksid nga agtagibalayak. Ti kayat ti inak, tumulongak pa yung agsapol para iti pagbiyagan mi. Banag ajakmat ket di sinair, tati imulak iti isip ko, para iti inakan kabsat ko ti amin nga ar-aramidak. Iti dayta nga idadaray dananang ken ading ko Anuel iti kasangay ni Sir Amado, may sa abanag tinapagsaritaan da. Senyang, saan ka di nga anak mo abalasang? Apaya di mo inkuyog idadapaskan di ti balay. Apaya jay la anak mo alalaki ti intugot mo. Ay, kababain nga may no nagado kami nga umay, sir. Kan may sa, ado ti trabaho na iji balay. Iso, tag-tag-tag balay? Saan ka di nga adal? Saanan, sir? Pinagsardeng ko, tamarigatan nak amang isakad iti panagadal da, no duada iti adi na nga agiskwela.
Ay, kaasimot nga rod no kasta. Apay no alamatan dito'y farm, tapno adda kadwa mga sikaso kadag iti trabahador dito'y. Ha? Agpayso, sir? Mabalin nga agtrabaho dito'y ni Santa? Una, isulangan ti alaam, ngam ti mangala tayo pala iti sabali akadwam. Amo ka marigatan ka matan iti trabahom dito'y, iso akasapulam matan ti kadwa. Ay, agyaman nga rod no kasta, sir. Ibagak to nga rod ka ni Santa, ta dito'y ton nga agtrabaho. Wansan yan. Agyaman sir. Namnamaan nyo anasaya at to ti trabaho na dito'y farm. Agyaman manan, Sir Amado. Anya jay ko na yun, nanang? Agtrabaho akmatan ijay farm ni Sir Amado? Wan, adong amin ti trabaho ijay. Masapul nga dakadwa ka mga sikaso kadagiti kanen, kanda dumapay akasapulan dagiti trabahador iti farm. Nanang, nasaya at mo tapno makatulong ka iti panagadal ti kabsat mo, kanda giti paggastusan dito ibalay. Ngamnay, say-saya atam ti trabaho, tapno saan akababain ka ni Sir Amado. Sige nga rod, nanang. Nasaya at ngagpaiso. Taiso pa dyan maitulong ko dito'y balay. Rumbang laang, ngamdyan dakala dito'y. Sayang ti sweldo nga ito ni Sir Amado. Uwan, nanang. Jabilin ko di mo liplipatan. Saya atam ti trabaho, tapno maayayo mutkan ka ni Sir Amado. Di ka agdanag, nanang. Aramidak amin nakabailak tapno awan ti makuna ni Sir Amado. Rumbang laang, tapno adamot Sir Bem. Naimbag nga aldaw yo, sir. Si kakadin di anak ni Senyang abalasang. Uwan, sir. Talaga gayam abalasang kan. Kasla kaano laang iti itugtugot na ka dito'y di amam. Basit ka pa'y iti, ngamita balasang kan. Nasaya at mo tayo manugot kang agtrabaho dito'y. Anyay tayong tinagan mo, balasang ko. Santa, sir? Isurun to kan ni nanang mo, na anya dagiti trabahuam dito'y farm. Ag tinlulong kayo, tapno diyakon mga lapay iti sabali ababaunan dito'y. Amo kakabaalan yun nga agina dagiti trabaho dito'y farm? Uwan, sir. Kat agyaman ako unay kada kayo. Kumusta ti umuna nga alda mo ang nagtrabaho diti farm, Santa? Nasaya at mat, sir. Nasisingpat dagiti trabahador yo dito'y farm. Kasmat lakada kayo. Wen, nasaya at datat tao. Nabayagdan na trabahador dito'y. Si bibiyag pa'y day di asawak, trabahador ko idan dito'y. Akasmat lang iti day di amam. Dakkel at tulong daytoy kada kami, sir. Nang runa iti panagadal ti kabsat ko. Katsi ka, awan ka diti planum amang ituloy iti panagadal mo. Saan pa'y siguro nga ita, sir? Ngam kayat ko launay. Ngam, marigatan kami kan ni nanang, nudwa kami nga agiskwela iti kabsat ko. May mayat matlaeng no ituloy mo ti agadal.
Napatag ti edukasyon iti may sa tao. Nangruna ita panawan. Dahita ti kakaisuna abanag asana maagaw ti asino man. Kanday ta ti kapat ganagamang mo oray sa dino man ti papanam. Kinagpaysuna, talaga kayat ko mati makaturpos, sir. Tapno maparang ay ko mati panagbiag mi. Nasayat na itapanggap mo, Santa. Nagasat ni nanang mo tanaadan iti anak akasken ka. Nasingpot ka nga anak. Napatag namin unay kanyak ti pamilyak, sir. Iso dati kang runaan nga inspirasyon ko ito'y abiyag. Kat ikarkararag ko asapay ko ma, tadumteng to ti aldaw, ama iyaon ko ida iti kinarigat. Nagtrabaho ak nga rod iti farm ni Sir Amado manang Emmy. Nasingpet ni Sir Amado. Kat dakkel mo't atulong ko kaninanang timatmat gadak iti farm. Gapo siguro iti kinasingpet nga amo ni Sir Amado, nalipata kon ti panggap ko nga agtuloy nga agadal. Kasla siyak nga minan tinagbalin a personal a para asikaso kan kuana. Siyak ti pagtaltal kanan, manipod nagtrabaho akken kuana. Dakkel mo't dayta pagyamanak iti Diyos manang, gaputa manipod nagpaayak ken kuana, adun ti parabor a naipaay na kanyak ken iti pamilyak. Agingga idi nagsakit ni Sir Amado. Sir, adto yan ti kanan nyo. Masapol amangan kayo sakbay ato maranyo dagiti agas yo. Agyaman ak Santa balasang ko. Naimbaglaangan tada ka mga asikaso kanyak. Agpaimbag kayo kumaa, Sir Amado. Diyak lakit ni Maklon no dadaka sa mapasamak kada kayo. Nagasatak na simangbay ka itibiyag ko. Saan kami anadaan iti anak iti day di asawak? Gamsaan pa'y gayam anala daw ti amin. Ta simangbay ka itibiyag ko. Santa, balasang ko. Gapukan ka. Kasla na addaan akon itipudpudno nga anak. Kasta akmet, Sir Amado. Kasla kayon pudpudno nga amak. Patpatgan kayo unay. Iso nga agpaimbag kayo. Kayat kayo apagserbyan. Aging ga iti adda kayo pa'y abiyag. Kayat ko ma-enjoy pa'y ti amin ang nagrigrigatan nyo. Gaputaawan mo ti sabali nga agnomar kadagiti sanikwayo. Wan balasang ko. Kayat ko pa iti agbiag iti napaot. Nangruna ita, tadakan nga imbilang ko kas anak ko. Kahit pagyamanak mo't, takas lapudpud no nga ama tinang ibilangam kanyak. Gaputa nagsaya at kayo at tao, Sir Amado. Kasla makitkitak day di tatang kada kayo. Da kayo tinang ipanagnak, nga adapay gayam mangipatpatag kanyak. Santa, saan kumat nga inlibak kada kayo, ti sabali at rato kanyak ni nanang. Diyak pulos na rik na nga impatagnak, malaksid iti day di tatang. Nupay kasta, patpat gakunay ni nanang, taisukat nga rod tinakautangak iti biyag ko. di ka agladingit, Santa. Dumtang tumot lang ti aldaw ama kaamiris ni nanang mo.
Kat patya ka marik namton ti panangipatagnakan ka. Sapay ko ma, Sir Amado. Ikarkararag kumot dayta. Nay, apay, papanam, santa. Mapanak man agatang kadagiti kasapulan ni Sir Amado, nanang. Pambarak matan amapan iti klinik ti doktor na. Tamangalak kadagiti kanayunan nga agas na. Ay, kasta ka day. No apay mo't ngamin akala at ti panagsakit ni Sir Amado. High blood pa'y gaya man. Wan nga rod, nanang. Isama sapul amabantayan dagiti kankanon na. Dagitapay ti may sa agagaraak iji ili. Ay, nagasat nga rod ni Sir Amado, tasikan ti personal ang mga sasikaso kenkwana. Makita ket kasta unay ti panang taripatom kenkwana. Ha, santa, ang mga no sa bali mo't daytan. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, nanang? Amangan ko na no adan sa bali amarikrik nam para ken ni Sir Amado. Ay, saan ka unay nga agambisyon si kasanta? Ta saan to mapasamak day tapampanunutam? Nagbidot kayo no anyaman day tapampanunutan nyo, nanang. Napatag kanyak ni Sir Amado. Gaputa imbilang kon akas pudpud no nga amak. Kat kastamot ni Sir Amado kanyak. Nalablapos pa yung anak tinangibilangan na kanyak. Iso adayo kumaikan iti sa bali aka ipapanan ti makitkita yo a kinasingad mi. Gaputa nagbidot kayo, nanang. Manang, kumusta ngay ni Sir Amado? Nasayat mo ading ko. Medyo pumigpigsan. Naimbaglangan, manang. Tada ka mga sasikaso kunkwana. Kaasi mo't tagmaymaysan. Awan mo't ngamin anak day ti day asawa na. Wan nga rod, ading. Ngam ni nanang, sabali ti pangipapanan na iti kinasingad ko ni Sir Amado. Ha? Di nalaan mo nalablabos pa ngam iti maysa nga ama ti pangibilbilangak kenkwana. Pasensya mo ni nanang, manang. Sipod pa'y, kasjayin ta ugali na. Amok mo't amaawatam ti amin, saan ka di? Wan ading ko. Manipod pa idi. Puro pan nakaawat kan panangipatagtimpay ko kenkwana. Itilaksid ti sabali at trato na kanyak. Amok day ta, manang. Katamok adi mong tuguraan ni nanang, gapoy ti kasya kababalin na. Saan to apulo sa ading ko? Gaputa patpat gag-unay ni nanang. Santa, agtugaw ka balasang ko, taday bagakken ka. Anya ka di dayjay, Sir Amado? Napigsa akon. Nagsublintisigod na kinaganay-gay ko. Kat sikati makagapoy ti amin. Tinaripato na. Kat pagyamanak unay day ta, Santa. Inaramid ko lang tirumbang, sir. Kas nakunakon, napatag kayon kanyak, iso adi kayon tupulos baybayan. Kas pang subad ko iti kinasayaat mo kanyak, kayat ka pagadalen. Kayat ko nga ituloy mo ti panagadal mo. Ha? Agpaiso, Sir Amado? Pagadalan dak? Wen, Santa. Katalam tanyaman a kurso a kayat mo. Pagadalan ka, aging ti makaturpos ka iti kolehiyo. Agyamanak, sir. Talaga aday ta ti arapaap ko. Ti makaturpos iti kolehiyo. Itaw,
matungpalan dayta nga arapaap mo, Santa. Katamok, jak to agbabawi amang paadal kan ka. Gaputa makita ka na nga to ti arapaap mo iti biyag. Pudno unay dayta, sir. Kat itapay laeng, agyaman akon kada kayo. Parabor na kayo ti Diyos kanyak. Agyaman ak unay, sir. Pinaayabandak ka no, Sir Amado. Wansan yang, tada kayat kung ay bagakan ka. Anya ka di dayta, sir. Manipo din ton bigat. No, kayat yo. Kitawag ka dito'y kayon nga agnaad nga agiina. Nalawa ti balay ko. Kat kayat kong adakadwak dito'y. Kan may sa imbilang kayon kaspudpud no akapamilyak. Iso ati kayat ko, to'y balay ko kat balay yumutan. Ha? Ay, ala, ay nakababain mo ton, sir. No dito'y kami nga agnaad kadagiti anak ko. Senyang awan ti rumba nga pagbainam. Kaya't ko asupapakan ti amin akin na imbagyo kanyak. Nangruna ni Santa nga anak mo. Tano sana gapo iti panang taripato na kanyak idi masakitak. Nalabit adakas kuman tinapagtan ko. Nagasat ka senyang tanadaan ka iti anak akas ka ni Santa. Ay, sir. Nakasingsingpot nga ubing. Kanadarapap na iti biyag asaan lang nga para kan kuana. No dekat para kada kayo a pamilya na. Iso kayat ko pagadalan ni Santa. Kaya't kung agtuloy nga agadal aging gamalpas na ti koleyo. Kat adalan na tanyaman a kurso a kayat na. Ha? Ay, agpaiso, Sir Amado. Ay nalabos sa amot ti papaayo kada kami. Kasano kamin tupay ngay a makasubalit kada kayo. Senyang, sa anak nga agsingir. Kaya't ko lang nga subadan ti amin na kinasaya at ti anak mo ani Santa. Iswarong bang lang nga ipatag mo iti kastao na iti anak mo. Taado ti isang bay na parabor kada kayo, gapo iti nasaya at agalad na. Ay, kuha. Amok no anya ti marikrik nam itasenyang. Saan pa yan naladaw ti amin. Tapno iparik nam iti anak mo napatagmatkan ka. Saan pa'y analadaw ti amin? Kablaawan da ka anak ko, nakaturpus kan. Agyaman ak nanang, kat isagot ko kada kayo daytoy diplomak. Congrats manang Santa, nakalpas ka ni ti nursing. Uwan nga rod ading ko. Saan asyak ti pangisagutam iti diplomam anak ko? No saan kat ani Sir Amado? Iso ti kang runaan anak katulong ken ka iti panagadal mo. Nanang, uwan anak, kat dakkel nga utang tayo anay imbag anakam ken kuana dayta. Kang runaan na,
No saan agapukan ko ana? Saan ka nakaamiris kadagiti ado abindot ken nagkurangaken ka? Pakawanan na ko kadagiti nararamid ko manipod ide anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan nanang. Tinapatag, nakaamiris kayon. Kat naragsak tayon asang kapamilya. Manang, anya nga ti plano mita ta nakaturpos kan? Ag-examen akadago sa ading ko. Kat sapay ko mata makapasaak. Tapno agbalina kon anaan-anay a nurse. Kat tikang ronaan a pasyente. Awan sa bali no saan ani Sir Amado. Ti tao ang nakautangak iti amin ang maragragpat ko ita. Kan siyempre, da kayo kan ni nanang. Siyak timang taripato kada kayo, tapno saan kayong agsaksakit, tapno makapagdadan na tayo pa'y itinapaot ading ko. Kablaawan ka, Santa. Nakaturpos ka ang balasang ko. Utang ko amin dagito'y kada kayo, Sir Amado. No saan ada kayo anang paadal kanyak? Nalabit, diyak ko mapay nakapagtuloy ang nagadal aging gaita. Santa, nasingpet ka nga ubing. Iso arumbang lang nga maparaburan ka. Kat naragsakak para kan kabalasang ko. Agyaman ako unay, Sir Amado. Kat ikarik asaan kayong taabaybayan. Taripatuan kayo aging ga iti kabaelak. Agyaman ak, Santa. Ita, jakon kabutang ti mataengan. Gabutaamok nga adda ka, kan ti pamilyam akan ayo namang tarabay kanyak, kan mang taripato kanyak. Iso nga rod akinayat ko tinagbalin a nurse, Sir Amado. Tapno mataripato kayo, anaimbag. Ita, may sa akon anaan-anay a nurse manang Emmy. Katkas inkarik ka ni Sir Amado, siya kon timang tartaripato kan kuana. Nupay kaya riga kon ti private nurse ti tao anang tulong kanyak, siguraduak matlatta nga da oras ko para iti inak, nang runa kat adametan edad na. Kayat ko amarik na tinalaos apan ipatag ko kan kuana, itilaksid dagiti impakita na kanyak idi. Tauray balibaliktadek ti lubong manang. Saan to ang mailibak, ano awan ti inak, anang imot kanyak iti saklolo na, iti lasud ti siyam abulan, awanak kumamot iti daytoy abiyag. Kat agyaman ak unay iti Diyos, tababaan iti panangigiyan na kanyak, naragpat ko ti amin nga arapaap ko, babaan ka ni Sir Amado, apatsyak nga iso ti instrumento nga inaramat ti namarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Santa. Santa, pagayam ko, ti pakasaritaam ti mangipaneknek iti pagsasao ako nada. Iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, sumingsingising latta ti init. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaam. Nakapasar ka iti rigat ken ado apan nubok. Ngam iti laksid amin dagita, nagtalinaed ka na tudyo ken saan apulos akim mapsot ti pamatim iti namarswa. Ita, iso daytan ti supapak ti amin anapasaram iti kalabas. Kas iti nakonakon, nasingpet ken natudyo ka nga anak, ken nasayaat ka iti sabali a tao, iso nga impaay ti Diyos, ti amin nga ingkarkararag mo ken kuana.
Sapay kuma agtultuloy ti kinasayaat mo a tao, kan agtultuloy ti isasangbay dagiti parabor iti biagyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isus.